บอกชื่อบอกว่าไงมาจากไหนประเทศไหนมาจากไงเหมือนกัน Can we know your name and where you come from? Please tell us a little bit about your background, please. I'm Mechi Elena. I'm Spanish from Spain. อเลนมาจากสเปน Elena. เอเลนามาจากสเปน And she's my sister. นี่ใคร My sister. น้องสาว โอเค Eva. ชื่ออะไรนะเอวาอ้าวเขาชื่ออะไรนะเอเลนาอ้าวเขาปฏิบัติมาอย่างไงมีคนสงสัยอะไรแล้วบวชมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย How long have you been, Anand? How long have you been? 10 years. 10 ปีเจ้าค่ะเป็นแม่ชีมา10 ปีแล้วค่ะ And can you ปฏิบัติยังไงมีความรู้ว่าอีกเข้าใจยังไง Please tell us a little bit about your practice. How you've been practiced so far. Because Watri is like a working temple, let's say. So it's like working all day. So I think Lumpo wants us to work and not when you work the mind you are not thinking, and when you work you have boon, and when you work you have sati. So I think this is the way of Watri, isn't it? And so every day is like work, and I try to be in mindfulness. And now he is teaching the nuns to do pavana all day. So now in the present my practice is like this. I have not much time to do like formal practice, so it's more like working with the pavana. And somehow I think it's working. Like you are with the you see the mind is like more clear and less thinking and less worries. Something like this. ค่ะคือเขาพูดถึงการปฏิบัติของเขาเนี่ยเหมือนที่วัดเนี่ยมีงานเยอะมากเขาก็เลยเหมือนหลวงพ่อท่านให้ใช้งานเป็นเหมือนกรรมฐานค่ะแต่ว่าเวลาทำงานไปเนี่ยก็เพื่อให้รู้สึกว่าเหมือนไม่หลงไปตามความคิดแล้วก็ให้จิตใจเนี่ยมันเป็นบุญกุศลก็ให้อยู่ไปอย่างเงี้ยค่ะการที่เขาปฏิบัติในแบบเนี้ยมันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันเหมือนเขามีความคิดที่ฟุ้งซ่านอะไรอะค่ะน้อยลงแล้วก็อันเนี้ยเป็นการภาวนาในชีวิตประจำวันเขาก็เลยไม่ค่อยได้ปฏิบัติในรูปแบบค่ะอันนี้คือสิ่งที่เขาปฏิบัติมาแล้วก็มีข้อสงสัยอะไรไหม Do you have any questions to ask หลวงตาถามได้เต็มที่ทุกคำถามมีคำตอบ You can ask any questions that you have in your mind. Well, I can say the same question I said to my teacher. Like I came to Asia like 11 years ago because I feel like I'm lost in my life, the way, and I feel like I have to do something. And so in Spain nobody can help me, so I decide like okay, the answer has to come from me. So I until now I don't know the answer yet. คือจริงๆเขาตั้งแต่11 ปีที่แล้วเขาเหมือนหาหนทางในชีวิตเขาไม่เจอค่ะแล้วก็ในยุโรปเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะให้คำตอบในชีวิตเขาได้เขาก็เลยเลือกที่จะมาทางเอเชียแล้วก็หาอะไรสิ่งที่เขาหานี่คือสำคัญเขารู้ไหมว่าเขาหาอะไร Do you know what are you สิ่งที่หาคืออะไร What are you looking for I don't know because I studied psychology, so everything was like from inside. I know I always feel like okay, I want to study this, I want to do this, but suddenly it's lost the signal. So then I was like, so then what? เขาก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาแสวงหาคืออะไรเขาเรียนจิตวิทยามาแต่ว่ามันเหมือนมันก็เหมือนมันไปอย่างนี้ไปอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่รู้อยู่ดีว่าสิ่งที่เขาหามันคืออะไรค่ะ
เหมือนคล้ายๆอย่างเนี้ยมีนิทานว่าเหมือนเขาเป็นนกตัวหนึ่งแล้วพยายามจะบินไปหาอวกาศซึ่งเข้าใจว่านั่นน่ะคือที่สุดแห่งทุกข์คืออวกาศแห่งจิตเดิมแท้แล้วเขาก็บินไปหาอวกาศนกตัวนี้เจอใครก็ถามว่าเขาไปเขาบินมาตั้งนานเขาไม่เจออวกาศสักทีคนทั้งหลายก็บอกว่าไอ้ที่เจ้าบินอยู่นี่เนี่ยคืออวกาศเขาบอกไม่ใช่นี่มันคืออากาศคือชั้นบรรยากาศไม่ใช่อวกาศแต่ชั้นบรรยากาศมันก็อยู่ในอวกาศเขาจะบินหากี่ปีกี่ชาติเขาก็ไม่เจออวกาศเพราะเขาปฏิเสธว่าไอ้ที่ก็บินอยู่นี่แน่ที่มันเป็นอยู่กับเขานี่แน่ในปัจจุบันนี่แน่ตู้จะว่าไหนแน่นี่แน่มันคืออวกาศแห่งจิตเดิมแท้มันแต่เขาก็ไม่เชื่อเขาก็จะไปบินไปหาอวกาศเขาก็ตายมาหลายชาติเขาก็ยังไม่เจอ So Elena, there is a narration, the narrative for you, just a tale, fairy tale for you. Luangta has like analogy and compare for your life that you talk like you looking for something for of your life, right? And you feel lost inside and you can't like find the thing that you always looking for. So Luangta have like narration for you to concern or consider about this. For your life, many past life, you are like a bird that fly into the sky until fly to the space, the vast space. They fly the space in the sky, fly up into the sky, just looking for the space. That bird already in the sky, already in the space, but still looking for space. And they ask anyone else, where is space? So everyone tells that bird that you are already in space. But that bird don't believe in that. No, I'm not, I'm still not, I'm still looking for it. Where is it? It's just like that. But the truth, the fact is, space, you are already in it. That's one your narration. เพราะว่ารูปนามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปนามร่างกายจิตใจเขาเนี่ยสังขารปรุงแต่งเนี่ยมันบังสัจธรรมความจริงความรู้ซึ่งมันไม่ปรุงแต่งไม่เกิดไม่ดับไม่เกิดไม่ตายมันพ้นจากรูปนามขันธ์ห้ามันเป็นธาตุรู้ที่ร่วมอยู่ในความว่างแต่มันไม่ใช่เป็นความว่างแต่มันเป็นความรู้แจ้งสัจธรรมว่าสิ่งใดๆในโลกทั้งหมดร่างกายจิตใจล้วนแต่เป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเหมือนนกที่ถามไปถามอวกาศแห่งจิตเดิมแท้เขาก็ตายแต่จิตเดิมแท้คือใจเขานี่เองคือความรู้ความจริงว่าใจเขานี่เองเนี่ยคืออวกาศแห่งจิตเดิมแท้คือธรรมที่ไม่เคยเกิดไม่เคยตายเป็นอมตะ The space or the answer that you're looking for is the pure consciousness element. That is a place in any space, including in your mind. But because of the physical form and all the five aggregates, the five khanda, it blocks you to realize the truth that the original of you is not these five aggregates. It's the pure mind that already in you. The pure mind or pure consciousness element that know the truth that all the aggregates, it's just something that arises and gone. It's very temporary thing. But because of it blocks you to know this truth, that's why you still attached to
this physical form and all the five aggregates belong to you. That's why you still cannot get into that pure consciousness element. Even if it's still there in you all the time, it's just like a bird always in the space all the time. ตอนเกิดมาครั้งแรกเนี่ยมันมีธรรมชาติหนึ่งที่เป็นธาตุรู้ที่อยู่คู่กับความว่างนี้มันไม่ใช่เป็นความว่างแต่เป็นไอ้ความว่างเนี่ยเอาตาเนื้อมองเห็นแต่ธาตุรู้ที่อยู่ในความว่างเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนความว่างเปล่าที่ไม่เกิดไม่ตายแต่เมื่อเกิดมาแล้วความไม่รู้มันก็เลยมาบังหมดเนี่ยความไม่รู้มันก็เลยเป็นแบบนี้มันก็เลยเป็นแบบนี้เราจะต้องมาเรียนรู้ความจริงเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ความจริงจากที่บังเนี่ยให้มันสว่างขึ้นนี่เป็นอย่างนี้เมื่อเรามาเรียนรู้ความจริงแบบนี้แล้วสุดท้ายแล้วความเรียนรู้ความจริงแล้วมันก็ไม่มีใครเป็นคนรู้ความจริงมันก็เหลือแต่ความจริงคือไม่ต้องมีคนรู้ว่าจิตเดิมแท้เราคือความไม่มีอะไรเลยความรู้ที่รวมอยู่กับความไม่มีนี่แน่คือความจริงอันสูงสุดไม่มีตัวตนของผู้หาและไม่มีสิ่งที่หามันอยู่เบื้องหลังของการหาเราจึงหามันไม่เจอมันอยู่ที่ใจของเราเนี่ยหรือมันอยู่เบื้องหลังเราแต่เราไปหามันข้างหน้าแต่มันอยู่ข้างหลังเรานี่เองคือความไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลยที่จะหาได้และไม่มีตัวตนของผู้หาอันจุดกำเนิดและจุดจบเมื่อรู้แจ้งสัจธรรมก็คืออันเดียวกันคือความรู้ความจริงที่ไม่มีตัวตนของผู้รู้ความจริงใจก็เป็นอย่างนี้ตลอดกาล The original of you is the pure mind. The pure mind is the pure consciousness element. It's the element of knowing element that stay or abide in the space, any space, including in the mind right now. Before there is you were born, there is no you, right? Before you were born, there is no you. It's just like that, just like this. Is that there is space and also consciousness element in this, the knowing element that abide in the space, that live in any space. Before there is your five aggregates were born, there is no you, right? But there is just like that, like this, nothing, emptiness. And when we were born with ignorance, that's why it become black. Because we were born with ignorance that we don't know that all five aggregates doesn't belong to us. That's why it called ignorant. So the duty of us is to know the truth, the fact of the life, the fact of the nature. When we know the fact of the nature, the fact of life, the black become white. With the wisdom that know that all five aggregates don't belong to us. Until that we realize that the original, the true color, the true original of us is not both of them. It's not the mind, but the true color of us is the pure consciousness element, the knowing element that is the original of us. It's beyond all the white and black. And the ultimate truth is to know that the original and the finished point is the same point of nothingness. And we know the ultimate truth and ultimate wisdom to know that there is
no such thing as a self in any element, in any black or white. There is no such thing as self in anything. It's just consciousness element in the space. That's the ultimate wisdom. There is no self in the one who seeks for the answer of light. ถามได้ If I don't make it clear, you can ask any question. Feel free to ask question because this is very important for you. ดูเหมือนในใจเขายังไม่เคลียร์ต้องการคำตอบ There is still question in your heart. มีความสงสัยมากหลาย Many wondering question. You can speak it out. Feel free to ask. Well, another thing, like when you come to the Buddhism, everybody talk about the Nibbana. Okay, I become a nun, but for me the Nibbana is something like I don't know if I want to go. I don't know. It's like everybody want to go. For me, it's like it's okay. I don't know why. I don't know how to explain. I don't know if you understand. เอเลนาบอกว่าตอนที่มาบวชแล้วก็มานับถือที่มาเป็นแม่ชีอะค่ะทุกคนพูดถึงว่าอยากไปนิพพานเนี่ยค่ะแต่สำหรับเขาไม่แน่ใจว่าเขาอยากจะไปถึงสิ่งนั้นอย่างนั้นหรือจริงๆหรือเปล่าไม่มีใครต้องไปถึงเพราะสิ่งนั้นมันคือใจเราไม่มีใครไปถึง There is no self or no one to reach Nibbana. No one. Because it's already there in you. มันเป็นใจที่สิ้นความปรุงแต่งดิ้นรนด้วยกิเลสตัณหามันเป็นความสงบเย็นเป็นสันติเป็นความบริสุทธิ์โดยธรรมชาติที่ไม่มีใครไปปรุงแต่งให้เป็นได้มันเป็นของมันอย่างนั้นเนี่ยเป็นอมตะตลอดกาลมันจึงไม่ได้หายไปไหนจึงไม่มีเราจะไปถึงหรือใครจะไปถึงได้มันเป็นธรรมชาติที่เป็นเช่นนั้นโดยสมบูรณ์อยู่ในธรรมชาตินั้นโดยไม่ต้องพึ่งพาจากตัวเราแต่พอเราหลงไปกับความปรุงแต่งมันเลยไม่พบความจริงเราเลยหลงเวียนวนอยู่ในการดิ้นรนแสวงหาแท้จริงมันเหมือนอยู่ข้างหลังเราตลอด The Nibbana mind, the mind of Nibbana is transcend from any struggling, transcend from any fabrication to get into Nibbana because there is nothing in Nibbana and it's already there in you. The Nibbana mind is not about being attained to anything, being attained to anywhere, but it's already there in you. But because of we still like make proliferation, get lost into delusion or fabrication or formation of any thought, Nibbana is just like this or just like that, or how can I become Nibbana? Or how can I attain Nibbana? Because we still get lost in this kind of thought. That's why it obstructs us to be Nibbana. The only way is to awake from any delusion, from any fabrication. Namely, is lost any attachment, and Nibbana is still there.เพียงแต่เขาสงบใจหยุดการดิ้นรนแสวงหาทั้งหมดเขาก็จะพบความจริง With the peaceful mind from stopping for any struggling to be anything, anyone, and you will touch the truth of Nibbana.มันอยู่ที่ใจที่สงบนี่เองมันไม่ได้อยู่ที่ไหนเมื่อสงบแล้วจึงรู้ความจริง The Nibbana is the peaceful mind. When the mind reach the peaceful stage, you can see the truth.
ไม่ก็ถามได้เต็มที่แต่ยังไม่สิ้นสงสัย If you have any question left, please feel free to ask. ดิ้นรนค้นหาสุดขอบฟ้าที่แท้เพียงแค่ใจสงบเย็น All the struggling, all the striving to reach something, to get something, is not the way. But the nibbana always there, the peaceful mind. เหมือนกับที่เขาดิ้นรนมาจากสเปนมาจากแอสโตเนียมาไกลสุดขอบฟ้าไปประเทศนั้นไปประเทศนี้ไปวัดนั้นวัดนี้ที่สุดเพียงแค่ใจที่สงบเย็นสงบจากความปรุงแต่งดิ้นรนใดๆทั้งมวลก็จะนั่นแหละคือจะพบความจริง You guys fly over continent from Spain, from Estonia, just to seek for the truth of life, to seek for the ultimate truth, to seek nibbana, right? But actually, it's always there with you. Just when you transcend from any formation, any thought, any kind of fabricate in your mind, when you transcend or stop any struggling, any striving to having something, the peaceful mind is always there. ยอมรับความจริงทั้งภายนอกยอมรับความเป็นจริงของร่างกายและจิตใจที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วยใจที่สงบเย็น Accept the change of the body and the mind. Accept the turmoil of the body and mind. Accept it, the change as the way it is. That is peaceful mind. ด้วยการไม่ไหลไปตามความคิดปรุงแต่งแล้วก็ไม่ได้การด้วยสะกดจิตให้มันนิ่งๆเฉยๆแต่ด้วยการที่รู้ความจริงและยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งอะไรก็ตามไม่ว่าจะภายนอกหรือว่าภายในร่างกายเราหรือร่างกายจิตใจเราเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา When we realize the truth that anything that come up in mind or anything, your physical form, your mind, everything that arise will cease. It's just a thing that will arise and will cease. It's just like a towel that Luangta throw in the air. It's nothing more than that. It's just a thing. Whatever arise, it will cease. อย่าหนีความจริงต้องรับรู้ความจริงด้วยใจของเราอย่าหนีความจริงรับรู้ว่าในใจของเราทุกปัจจุบันมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ใดๆก็ตามไม่ว่าจะดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปกุศลอกุศลสบายใจไม่สบายใจเป็นเพียงแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา When we realize the truth, whatever come arise in your mind, whether happy or sad, any good, any bad, anything that come up in your body and your mind, it's just a thing. It never belong to you. It's just a thing that arise and will cease. When this realization firmly in your mind, that's called that you see the truth of your life. It's not like striving or struggling to have something, but it just realize the truth that already there in you. Whatever come up in your mind just right now, it don't belong to you. It's just something that come up, arise and cease, arise and cease, arise and cease.
is there any connection when something comes and ceases, or the origin and ceases? There is the connection, kami connection, let's say, because if it's, if when it arises, should be any connection with kami connection, I mean. Can you consider your question? It's just like this also. Can you see it right now? Mm-hmm. It's just something that it isn't there. It is not there before you speak, before it happened, right? Nothing, and this thinking happened, and this is. It's just like that. It's very simple. This is the truth of it. It's a fact of it. That any thought come arise, any emotion right now. If you see the truth like that is just something that arises and it will cease. Arise and cease. It's just phenomena. Hey, พี่สาวถามได้ Elena, do you have anything? เข้าใจให้เขาพูดออกมาจากใจ Oh, you understand Thai, right? เขาฟังไทยรู้เรื่องค่ะเขาฟังไทยได้ค่ะมันพ้นจากการเข้าใจด้วยความคิดต้องเข้าใจด้วยใจรู้ด้วยใจเห็นด้วยใจ To see the truth is not about intellectual, it's not about thinking, right? But to see what happened is just like now. To know, to conscious of it. It's the inside eye. It's not about thinking. It's not about theoretical, intellectual. It's not about like that. It's not about understanding by your brain. It's because you're conscious what it come up right now, just right now. And anything that come up right now, it's just like this. In any moment, it's just like this. Any moment, it's just phenomena. Phenomena that come and gone, come and gone, come and gone. This is the fact of life. ไม่เคลียร์พี่สาว not clearน้องสาวบอกหน่อยช่วยบอกพี่สาวหน่อยสิพูดออกจากใจสื่อความหมายออกจากใจด้วยความปรารถนาดีเมตตาด้วยความรักและความเมตตาด้วยใจที่เป็นอุเบกขา Eva, can you teach Elena what you already realize in your mind? Maybe share to another people with the merciness. That I mean that it maybe take process to her to understand. So let it, because I cannot explain. I think should be coming from her, insight or practice. Yeah. เอวาบอกว่ามันเหมือนอธิบายไม่ได้เพราะว่าเขาเห็นข้างในเองแล้วมันไม่มีคำอธิบาย Very good very good very good ถูกต้องที่สุดแล้วการรู้ความจริงออกจากใจอธิบายไม่ได้ Yes, you're correct. To realize what happened in your mind, that there is no word to speak, right? There is no definition. เป็นปัจจตังรู้ได้ด้วยใจของตัวเอง But you can know it for yourself. Yes, that's the way. พูดออกมาก็เพียงแต่ว่าสมมุติเทียบเคียง What you speak it out is not what you really see inside. It's just like you know the term สมมุติ, right? It's just a spoken word. It's not really what you really realize. So he said, yes, correct, just like that. It cannot have like word to describe really.
มันเป็นความรู้แจ้งเป็นความสงบเย็นจากใจไม่ต้องการความรู้ความเข้าใจความปรุงแต่งใดๆ The peaceful mind from realization doesn't need any intellectual understanding, right? มันเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์สงบสันติ The pure nature is peaceful. เป็นความสมบูรณ์ที่สุดในธรรมชาตินั้นโดยไม่ต้องพึ่งพาจากสิ่งใดไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเราและจากใคร It's perfect the way it is. It's very complete without any self to help it. It's perfect itself the way it is. It's just like that. จิตเดิมแท้หรือใจเดิมแท้ของเรานั่นแหละมันบริสุทธิ์โดยธรรมชาติของมันเอง That's the pure mind, pure by nature. มันเป็นความรู้มันไม่ใช่ความว่างแต่มันเป็นความรู้ที่อยู่ในธรรมชาติเหมือนกับเป็นความว่างเปล่าของอนันตจักรวาลอันหาขอบเขตไม่ได้โดยไม่มีแหล่งของความรู้ที่เรียกว่าใจอยู่ที่ไหนหรือจิตอยู่ที่ไหนเพราะมันเป็นความรู้ออกมาจากไม่มีแหล่งกำเนิดไม่มีตัวตนของผู้รู้ And you can know yourself that the pure mind is nothing, it's not emptiness. It's still something happen, right? But we can't really explain how it come, how it go, you know what I mean? Because it's not in here, it's everywhere. We don't know the source that it come up. It's just like that. So what I try to say is the pure mind is not emptiness. It's not the vacancy emotion that can create up. But it's always there. That is still knowing element in that. แต่ถึงแม้จะพูดยากเพียงใดก็ต้องเพียรที่จะพูดให้คนอื่นฟังเหมือนอย่างหลวงตาเนี่ยซึ่งมันยากลำบากมาก So Luangta said he know how hard it is to speak it out. So no matter how hard it is, but we have like responsibility to try to convey Dhamma to another one to understand what you really feel. But he know that it's hard. อยากให้พูดออกมาจากใจให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่รู้ไม่เห็นเราเพราะฉะนั้นอยากให้เราพูดออกมาจากใจให้ทุกคนได้ยินว่ารู้เห็นอะไรเข้าใจยังไง So just right now there's only you and Luangta know what happens just right now. That's why Luangta like asks you to try to explain what happened, what you realize. ให้เขาพูดออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ Please รู้สึกยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้น speak from your mind. Speak from whatever you feel, you can speak it out. There is no right or wrong. Just speak ไม่ from มี your ผิด heart. ไม่มีถูกพูดได้เต็มที่ He wants me to talk about myself, or he wants me to explain to my sister. What are you feeling right now? Confusing now. I feel emptiness. It's okay. I feel okay. You mean like this? เขาบอกว่าเขารู้สึกโอเคอะค่ะ I feel okay No, I agree what he said, that every phenomena comes from itself and it's difficult to explain by mind. That's why I said before, sometimes I don't know how to label things when it comes arising. And this time when it's happening to me it's like a burning out of mind because I try to understand. And even it's difficult to me for my practice. When I try to practice, it's like it's difficult, to see this phenomenon, and because I think I try to understand them.
เอวาเขาบอกว่าตอนที่เดิมเนี่ยที่เขาปฏิบัติเนี่ยคือเขาใช้ความคิดพยายามที่จะหาคำตอบกับมันมากเกินไปเวลาอะไรเกิดขึ้นเขาพยายามที่จะให้ความหมายกับมันอันนั้นคือที่เขาปฏิบัติมาก่อนหน้านี้ค่ะเหมือนพี่สาวเขาตอนนี้